Ministériu Komérsiu no Indústria apoia grupu ekonómiku kriativu, liuliu kona-ba inovasaun no branding sertifikasaun TAIS, hodi sustenta valorizasaun patrimóniu kulturál Timor-Leste nian. Ministru Komérsiu no Indústria Filipus Nino Pereira, iha ninia diskursu iha workshop kona-ba sistema sertifikasaun TAIS, ne'ebé organiza husi Governu Timor-Leste liuhusi Komité Nasionál TAIS, iha INFORDEPE Balide, Dili, kinta-feira, iha loron 3 fulan Jullu tinan 2025. Durante workshop ne'e, Komnas PKI Timor-Leste aprezenta relatóriu kompletu kona-ba implementasaun planu salvaguarda urjente TAIS, tuir rekizitus husi UNESCO nian. No planu ida-ne'e hahú implementa iha tinan 2022 to'o ohin loron, hanesan parte ida husi rekuperasaun no protesaun ba TAIS nu'udar patrimóniu kulturál imateriál. Portantu, TAIS Timor-Leste hetan ona rekoñesimentu internasionál dezde tinan 2021, nune'e inklui iha lista patrimóniu kulturál imateriál ne'ebé presiza iha workshop kona-ba sertifikasaun para bele garante sustentabilidade husi patrimóniu kulturál ne'e. Patrimóniu kulturál imateriál ne'ebé sai mós nu'udar sasukat ida hodi hatete katak produtu ida-ne'e aparentemente bele sai mós fatór determinante ida ba iha dezenvolvimentu ekonomia iha nasaun. Tanba ne'e ida-ne'e sai esforsu koletivu ida, ke ita hotu-hotu halo servisus interministeriál, i ekipa tomak ne'ebé durante ne'e fó atensaun estra, fó atensaun estra, hodi hametin di'ak liután ita-nia patrimóniu kulturál imateriál ne'e. Tanba ne'e maka iha ámbitu lançamentu planu salvaguarda urjente TAIS, ne'ebé ita standar ne'e implementa ona durante tinan tolu, husi 2022 to'o iha 2025. I ita-nia inkluzaun ne'e, TAIS Timor, iha lista patrimóniu kulturál sira UNESCO nian, ne'e nu'udar medida ida ne'ebé importante atu salvaguarda patrimóniu kulturál ita-nian. I ho rekoñesimentu husi UNESCO, ne'e halo afirmasaun da ita-nia identidade kulturál, nu'udar povu no nasaun ida iha mundu ne'e. I ba fila fali ba iha planu implementasaun. Ami haree katak ida-ne'e sai hanesan komitmentu boot ba ita hotu, i inklui mós ba iha Ministériu Komérsiu no Indústria. Ne'e ami hatudu nafatin komitmentu ida katak atu fó kontinuasaun, suporta ba atividade sira ne'ebé planeadu, inklui treinamentu ba negósiu, treinamentu ba diversifikasaun produtu TAIS, no kompetisaun jogu TAIS ba ita-nia organizasaun. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.